Cześć, witam Was. Witamy w centrum akademickim firmy Korbanek. Dzisiaj na tapetę zabieramy naszego Alinawa, popularny zestaw AF305 w 12 calach. Oprócz tego występuje wersja 10-calowa z mniejszym ekranem. IP67 to współczynnik wodoodporności, który w większości Wam powinien być znany z telefonów czy z innych tabletów, bo de facto to jest tablet. Jest oparty na Androidzie 12 i z pełnymi funkcjonalnościami tableta. Wszystkim, co się wiąże. Oprócz, że mamy aplikację Precision AG do prowadzenia równoległego Alinaw, to posiada pełnoprawny wszystkie funkcje. Inne aplikacje możemy zainstalować, jeżeli macie maszyny towarzyszące w systemie Isobus, które wymagają ustawienia przy użyciu aplikacji. Nie musicie ich instalować na telefony czy inne komputery. Możecie je zainstalować tutaj. Wchodzimy do naszego serca układu, czyli do Precision AG. Jesteśmy na stronie głównej. Dla nieużytkowników jeszcze zestawu Alinaw przedstawię schemat działania aplikacji i wszystkie podmenu. Tu mamy nasz ekran roboczy, na którym mamy nasz, w tym przypadku ustawiony ciągnik. Wchodząc w system, wchodzimy do całego menu. Menu jest tak zwane pogrupowane tematycznie, czyli ikona GNSS, satelity, domyślnie nam przekierowuje nasz tok rozumowania na sygnał korekcyjny i tak też jest. Wszystkie tu są związane ustawienia z pozyskaniem sygnału korekcyjnego, a jest na to kilka źródeł. Najpierw ustawimy nasz odbiornik, czyli naszą antenę inteligentną R70. Tu już jest ustawiona. W celu pozyskania tak zwanego samouczka, co potem też przejdziemy, jest tryb demo, demonstracyjny, gdzie możemy poćwiczyć sobie działanie, zakładanie linii A i B, nie jeżdżąc naszym pojazdem po polu. Także to jest też ważne okno dla wszystkich użytkowników darmowego sygnału z sieci ASG EUPOS. Tutaj na tej zakładce CORS wprowadzamy dane rejestracyjne, które otrzymaliśmy mailem po aktywacji naszego konta na profilu. Link do rejestracji otrzymacie w treści filmu. Tutaj wprowadzamy nasze dane, czyli port IP z dokumentu z maila. Porty, tutaj też uwaga, istnieje kilka portów, z którymi płynie sygnał korekcyjny. W zależności od lokalizacji Waszej nawigacji trzeba wybrać odpowiedni z najmocniejszym sygnałem. A żeby ten sygnał otrzymać, tym platformą, nośnikiem jest internet, dlatego nasz tablet musi mieć dostęp do internetu, czy to w formie hotspotu z Waszej komórki, czy z innego tabletu, lub z dodatkowej karty SIM, którą możecie włożyć tutaj do bocznego portu slotu na boku ekranu. Nazwa użytkownika, wiadomo, trzeba wprowadzić dane, którymi się logowaliśmy do sieci ASG EUPOS. My, niejako sprzedawca, nie możemy za Was wykonać tych rejestracji, gdyż jest ogólnie i szeroko rozumiane zarządzanie systemem RODO. Jeżeli chodzi o dalsze menu, o sprzęt, tutaj tworzymy nasze maszyny, czy to nieisobusowe lub łączymy też, szczytujemy nasze maszyny w sieci Isobus. Żeby stworzyć nową maszynę, wciskamy plus, nadajemy jej nazwę. Teraz w sezonie pożniwnym bardzo popularnym narzędziem, maszyną jest przysłowiowy gruber, czyli agregat ścierniskowy. Dla Was jako operatora ciągnika i zestawu Alinaw musicie wprowadzić mu jedną
kilka ustawień, czyli szerokość robocza. Najbardziej popularny jest zestaw 3-metrowy, dlatego wprowadzamy 3 metry. Co jeszcze możemy wprowadzić tutaj? Proszę Państwa, wprowadzamy także odległość od tylnej osi do zaczepu. Jest to dość ważna informacja w przypadku, kiedy będziecie sugerowali się, w którym momencie należy podnieść maszynę względem pracy na uwrociach i odległości. Tutaj ważnym ustawieniem jest także forma zaczepienia, czy to jest maszyna zawieszana, czy półzawieszana. To też ma wpływ, kiedy mamy ustawione automatykę zawracania. Weźmy na przykład, że będzie ciężki, półzawieszany. Zadania, no to wybieramy, że to jest uprawa i możemy wybrać naszą roślinę po pszenicy na przykład. Odległość od sprzętu, powiedzmy, to jest holowana długa maszyna, niech będzie 2 metry. I już wtedy na ekranie pojawi nam się później maszyna, tylko jeszcze musimy ustawić nasz pojazd, czyli ciągnik. Wiemy dobrze, że nawigacje rolnicze działają nam na ciągnikach, kombajnach, opryskiwaczach samojezdnych lub innych kombajnach, które pracują na naszych polach i tworzymy, jak widzicie, każdą maszynę z osobna. Możemy wybrać, jaki typ maszyny nam chodzi. Ciągnik gąsienicowy, opryskiwacz samojezdny, maszyny, duże ciągniki, tak zwane przegubowe. My wybieramy standardowy ciągnik. To jest ekran bardzo czuły, dotykowy. Wybieramy Aupax, model niech będzie 4110, bardzo popularny ciągnik w naszej firmie. System wymaga restartu. Akceptujemy i musimy wprowadzić dane, czyli ważne jest, czyli tak zwana geometria ciągnika, zwana w nomenklaturze nawigacyjnej, czyli wysokość anteny od ziemi, rozstaw między osiami, szerokość osi, czyli od środka opony do środka opony, ale także odległość anteny od osi kierującej. To są parametry. I uwaga, bardzo ważna rzecz, którą wszystkim użytkownikom obojętnych systemów nawigacyjnych powtarzam. Skoro oczekujecie dokładności jak największej, czyli tej przysłowiowej 2,5 cm, to każdy z systemów nawigacyjnych oczekuje od Was także tej dokładności przy pomiarach i wprowadzeniu tych parametrów ciągnika, gdyż to ma wpływ na jakość pracy. Jak Wy jesteście dokładni, tak dokładnie będzie Was prowadziła Wasza nawigacja. Następnym oknem, nazwane automatyczne, są ustawienia dotyczące stricte już prowadzenia równoległego naszego ciągnika. Tutaj też po instalacji nowego zestawu wykonujemy też kalibrację układów, które są niezbędne po montażu. To też już mówiłem na wcześniejszych filmach. System, tu też jest parametry samej nawigacji. Tutaj dokonujemy połączenia z nadstawką, nakładką Bluetooth, która jest wyposażeniem opcjonalnym. Także możemy dokonać ustawienia pokrycia mapy, stref czasowych. Jak dobrze znacie, urządzenie Alinav możemy wyposażyć w czujnik do włączania i wyłączania prowadzenia równoległego. Tak samo tutaj go trzeba aktywować. I to jest nasze tego. Każdy zestaw jest wyposażony w kamerę, także możemy sprawnie pomontować lewy, prawy widok. Wracając jeszcze do sygnału, bo to jest rzecz, której też nie powiedziałem. W nawigacjach Alinav jest ważne, logując się do systemu korekcyjnego, czyli tak zwanego tego 2,5 cm,
jakość sygnału musi być minimalna, żeby wartości pokazane pod anteną satelity i nadajnika były w kolorze czarnym. Oznacza to, że jakość sygnału jest wystarczająca i możemy zakładać wtedy linię A i B do prowadzenia równoległego. Jeżeli któraś wartość świeci, nazwa jest w kolorze czerwonym, to niestety oznacza, że pozycjonowanie jest zbyt słabe i nie możemy założyć linii A i B. W celu łatwiejszego przejdziemy w tryb demonstracyjny, co możecie zaobserwować na naszych tabletach na wszystkich targach czy niektórych pokazach. Od razu zapraszam Was już w sumie niedługo, za miesiąc mamy targi AgroShow w Bednarach. Będziemy mieli fajnie wyposażone stanowisko, między innymi też sprzęt Alinav. Zachęcamy, na żywo będziecie mogli zobaczyć w trybie demonstracyjnym, jak działa ten układ. Będą też jednostki zamontowane w naszych ciągnikach i nie tylko, ale więcej szczegółów nie zdradzę. Zapraszamy na AgroShow Bednary. Mamy uruchomiony nasz tablet w trybie demo. Możemy sprawdzać, na czym polega wyznaczanie. Mając odpowiedni sygnał, to co mówiłem, obydwa są na czarno namalowane, to znaczy, że można założyć linię A i B. Od Was zależy, jaki ma być ten typ linii, czy prosty, czy też ma być tak zwany nagrany, narysowany. Załóżmy, że to jest prosty. To jest tylko tak zwany symulator na początek do nauki, ale też od nielicznych klientów mam informację, backup tak zwany, że to jest i tak przydatna funkcja, bo usiedli w ciągniku, włączyli tryb demo i mogli sobie poćwiczyć te wszystkie elementy tak zwany na sucho, a nie na polu. Włączamy B, zapisujemy linię z domyślną numeracją, ale też możemy nazwać i przydzielić nasze linie, nazwać w taki sposób, żeby łatwo ją potem było odnaleźć do późniejszych prac. I tutaj co? Aktywujemy. Ładnie nam się zapisuje. Następuje prowadzenie. Mamy naszą maszynę 3-metrową, półzawieszaną, co w przypadku przydatną funkcją jest w przypadku pracy z maszynami niejsubosowymi, czy to będą rozsiewacze, opryskiwacze. Możemy mieć prowadzenie automatyczne, ale też zapisywać pracę, na przykład z opryskiwaczem. Możemy zrobić, że będzie nam prowadziło po ścieżkach lub nie, a będzie zapisywało nam przejazdy. Skończy nam się oprysk w zbiorniku, skończy nam się nawóz, wyłączamy, wracamy doładować się, wracamy w to samo miejsce, uruchamiamy, czy to malowanie, czy malowanie z prowadzeniem i nie przenawozimy, czy nie będą miejsca nieopryskane, obsiane, nie zmieniając żadnej z maszyn towarzyszących. Czy nie myślicie, że to jest przydatna funkcja? Tak samo jest przydatna funkcja symulacji belki roboczej. Wyłączając tryb demo, będziemy widzieli, wprowadzając właśnie te dokładne dane, widzimy dokładnie, w którym miejscu mamy podnieść naszą maszynę roboczą lub wyłączyć oprysk lub zatrzymać dozowanie nawozu, gdyż wtedy nam się zmieni kształt naszej belki. To jest tak zwana wirtualna, symulowana belka robocza. Zmieni nam się kolor. Są inne parametry, w którym miejscu ma nastąpić to rozłączenie. Będzie nam się zmieniał kolor. Mamy też załączoną automatykę zawracania. Po ustawieniu sekwencji, jaka ma być z zawracania, operator tylko wybiera, w jaki sposób ma nastąpić zawrócenie i tak zwany cykl. Czy ma maszyna wjechać w sąsiedni przejazd, czy
tak zwaną pętelkę i omijać któryś z przejazdów. Tutaj zobaczyłem, że ma wjeżdżać nam w co drugi przejazd. Oczywiście na polu fizycznie trzeba ustawić, jaki jest promień zawracania ciągnika, gdyż to wiąże się z maksymalnym skrętem na osi kierującej. Dlatego też jest ważne ustawienie w naszej maszynie typ połączenia ciągnika z naszą maszyną, gdyż inaczej naprowadza na system, gdy mamy maszynę zawieszaną, a też inaczej, jeżeli maszyna jest półzawieszana na własnej osi transportowej. Jest to fajne rozwiązanie, bardzo praktyczne, a czy Wy będziecie z niego stosować? Gdyż sprawny operator niekiedy sam zrobi to szybciej niż automat, ale tą funkcję w nawigacjach AliNav macie w standardzie. W nawigacjach AliNav dostępną opcją jest także ISOBAS, szeroko rozumiany. Tylko tutaj w nawigacjach AliNav możemy zastosować go niejako dwustopniowo. W pierwszym stopniu jest to dokupienie wiązki ISOBUS do modelu 305, 10-12 calowego czy 718, o której będziemy wkrótce mówili. I ta wiązka ISOBUS ma w sobie licencję UT, czyli na wyświetlenie się naszej maszyny na terminalu, gdyż nie wszystkie maszyny w systemie ISOBUS wymagają licencji na section control. Takim przykładem jest prasa zwijająca czy przyczepa samozbierająca. Tam tylko musi się wyświetlić maszyna, byśmy operowali funkcjami poszczególnymi. Natomiast drugim etapem jest dokupienie licencji section control, VRA, AUX-N, czyli tak zwany joystick, gdzie mamy rozbudowaną ilość funkcji. Także moim zdaniem to jest bardzo fajne rozwiązanie, gdyż nie musimy płacić za rzeczy, których nie będziemy potrzebowali. A w nawigacjach AliNav jest fajny to, że kupując zestaw podstawowy AF305 10 czy 12-calowy możemy korzystać tylko w wersji podstawowej z samego automatyki prowadzenia równoległego, a mając furtkę na przyszłość o dołożenie sieci ISOBUS, jeżeli będziemy zmieniali na maszynę. Nie musimy od razu kupować całego zestawu. Tak samo, jeżeli wiemy, że nasze gospodarstwo nie będzie miało, to korzystamy z bardzo dobrego systemu AF303 bez możliwości rozbudowy o ISOBUS. Jest to znacznie tańszy, najbardziej popularny model nawigacji AliNav, ale to świadczy o fantastycznym dopasowaniu oferty AliNav do wymagań klientów. Każdy klient znajdzie model dogodny, najlepszy do swojego gospodarstwa. A jak to działa? Zapraszam Was, zobaczymy się na targach. Cześć! Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.